Hai ripengrang, rimchaksotaia angni channel-ona. Da·alba anga na·simangni request ka·enggipa video-ko ra·bataenga. Would like to. Would like to-kora maidake jakkala uani gimin ra·baenga. Would like to ine agangenchim ong·ode je somai nang·ni sikaniko je agangenmo. Uandakgipa somai jakkala jekai anga apple cha·na sika, anga doctor ong·na sika, anga matburingni gimin skie ra·na sika ine agangenchim ong·ode ua sika ingipako, sika inggipa kattana would like to-ko on·a jakkalna gita man·genmo. Anga apple cha·na namniken, anga Guwahati re·na namniken inerang aganode uandakgiparangna na·a jakkalna gita man·gen jekaimo. Anga apple cha·na sika ine agangenchim ong·ode, I would like to eat apple inerang aganna gita man·gen. Anga doctor ong·na sika ine agangenchim ong·ode, I would like to become a doctor inerang aganna gita man·gen. Ba na·a I would-ko short aganna sikgenchim ong·ode, I'd ineba aganna gita man·gen. Jekai anga apple cha·na sika inggipa kattako mo, I would like to eat apple inggipa kattako, I'd like to eat apple ineba aganna gita man·gen. I would-ko na·a short-o I'd ineba na·a jakkalna gita man·gen, jakkalna sikode. Anga na·simang sakantikon mitelna sika ine agangenchim ong·ode mo, I would like to thank all of you inerangba na·a aganna gita man·gen. Aro an·ching stage-ona je somai re·anggen speech on·na gita uno bang·a manderangko ra·bachingo would like to-ko jakkalaniko an·ching nikna gita man·gen. Jekai skanggipa anga chair-ko mitelna sika, angna cholko on·anina inggipa kattako English-chi agananirangko an·ching nikna gita man·gen. Skanggipao ine agangenchim ong·ode, first of all ine aganabo mo. First of all, I would like to thank chairman mo. I would like to thank, anga mitelna sika chairman, chairman-ko, angna cholko on·anina for giving an opportunity for me inerang an·ching agananirangko nikna gita man·a mo. First of all, I would like to thank chairman for giving an opportunity mo. Skanggipa anga chairman-ko mitelna gita sika, angna cholko on·anina inerang an·ching English-chi nike would like to-ko jakkale agananirangko an·ching nikna gita man·a. Da·o an·ching negative-o maidake jakkala uani gimin niangskana. Negative-ode na·a negative-o aganenga ong·on mo, jedake anga apple cha·na sikja, anga doctor ong·na sikja, anga na·simangko mitelna sikja ine agangenchim, sikja inggipa kattako agangenchim ong·ode na·a would-ni ja·mano not-ko on·aibo. Jekai mo, anga apple cha·na sikja ine agangenchim ong·ode, I would not, would-ni ja·mano not-ko on·aibo. I would not like to eat apple ine aganaibo. Anga doctor ong·na sikja ine agangenchim ong·ode, I would not become a doctor mo. Anga na·simang sakantiko mitelna sikja, I would not thank all of you inerang aganna gita man·gen. Da·o an·ching iani giminba niaha, da·o an·ching question maidake sing·a uani gimin an·ching niangskana. Question sing·ode na·a, would you like to ingipachi a·bachengna gita nanggen. Jekai ching baksa chrok pa·na namnikpagenma ine sing·genchim ong·ode mo, would you like to dance with us mo. Na·a apple cha·na namnikgenma? Would you like to eat apple inerangba aganna gita man·gen. Uno nang·ni aganchakanira oe inggipa ong·ode mo, oe anga namnikgen inggipa ong·ode, yes, I would like to. Ba na·a short-o aganna sikgenchim ong·ode, I would-ko I'd inggipa, I would-ko na·a short-o aganna sikgenchim ong·ode, yes, I'd like to ineba aganna gita man·gen mo. Would you like to dance with us mo? Na·a ching baksa chrokna namnikpagenma? Yes, I'd like to. Indakeba na·a short-o aganna gita man·gen I would-ko. Dakeming nang·ni aganchakanira saoba nang·ko sing·engon uno nang·ni aganchakanira, angade namnikja, angade cha·joa inggipa katta ong·ode mo, no, I would not like to. Ba short-o aganna sikgenchim ong·ode, no, I wouldn't like to mo. Would not-ko wouldn't ineba na·a jakkalna gita man·gen jekai. Na·a ang baksa re·na namnikgenma ine saoba nang·ko sing·a ong·ode, would you like to go with me? No, I would not like to. Ba, no, I wouldn't like to mo. Saosa sing·engan chanchibo. Would you like to go with me? No, I wouldn't like to. Indake na·a would not-ko wouldn't ineba na·a jakkalna gita man·gen. Anga ka·donga na·simang ma·sirikaha ine. Namnikgenchim ong·ode na·simang like ka·na, share ka·na, aro gital mande ong·genchim ong·ode indakgipa video-rangko upload ka·anio gong·rake niksona man·a gita ia channel-ko subscribe ka·na gualpanabe, mitela nisoenggipa sakantikon.